Pencampwriaeth Parau Defaid. Y par gorau o bob bryd, un fanw, un gwrw. Y bridiau cyfandirol sydd wedi bod blaena. A mae'n mynd am Texan glas amdani! Arbennig. A mae'n mynd am Charlie! A Duck Spotted! Chwarae teg iddyn nhw, a maen nhw yn bar enfawr. Ond peidiad â di-ystyru'r bridiau cynhenid, maen nhw wedi ennill I siar hefyd. Y safon! Waw! Southdown? Na, maen nhw'n par smart yn dydyn. Mae fe'n dod tuag at yr Hampshire Downs. Diwrnod olaf y sioe ac mae'r Pencampwriaethau'n parhau. Tro'r Pencampwriaethau pare sydd â ni nawr, a dwi'n ffodus iawn I gael cwmni bachgen ifanc sy'n prysur gwneud I farc o fewn y diwydiant Defaid. Sioe Roberts o Langado, croeso ato ni. Diolch yn fawr, diolch am gael fi. Wel, fi'n gweud bod ti'n prysur gwneud y farc achos ti'n arwerthwr, a ti hefyd am y tro cyntaf eleni wedi bod yn sylwebu yn y man y sioe. Sydd athi? Do, fi wedi bod yn ffodus iawn I gael y cyfle eleni. A na, wedi mwynhau mas draw. Mwynhau mas draw. Mae wedi bod yn brofiad da. A mae'n neis I gael sedd flan Cylch y Defaid hefyd yn dwi, achos ti yn I chanol I trwy gydol yr wythnos. Ydw, fi'n teimlo fel taw fi sy'n ar sedd gorau yn ambell I ring a gweud y gwir. A fi fed cofia. Ie. Felly ti sy'n ar sedd gorau gweud gwir, ie. Ond ti wedi bod cystadlu hefyd? Do, wedi bod yn cystadlu gyda'r clwb ffrind Rhyfeng, so trwy'r cwbl fi wedi cael wythnos digon bysi. A mae llais wedi para'n dda. Chymod be fi wedi syni gyda fi'n unan hefyd. Digon o fel, efe? Wel, ie. Rhywbeth tebyg. Ie. Right. Yn y cylch ar hyn o bryd mae gyda'r i'r pare. A dwi'n joio y Pencampwriaethau, achos nawr chi'n gweld y gorau o'r holl fridiau sydd da ni. Ond fan hyn nawr, mae eisiau y par gorau o bob bryd, ynddo fe? Os, ie, yn bendant, ie, chymod. Chi'n wylo am doi yn ifel sy'n ategu I gilydd yn dda, fel fe. Chi ddim moyn imbalance mewn ffordd rhwng un neu'r llall, de. A mae hwnna'n mynd I fod yn rhan o beth bydd y benod yn chwilio amdano. Falle nid yr anifel gorau, ond y par sy'n gweddi i'w gilydd. Mae rhaid weithiau bod y lliw, ffordd maen nhw'n cael eu trimo. Mae'n nifer o elfennau yn rhan o hwn, yn dys e? Os. Mae'n dipyn o challenge i'r pobl sydd wedi dod â stoc yma I gael gofalu bod rhywbeth yn matcho'n deudi gyda nhw. Ti fel arwerthwr fyna yn Talabont a yn Ysg. Mae'r diwydiant, mae'n gyfnod digon bregus ar hyn o bryd yn dywe? Odi mae o ran lot o ansicrwydd nawr ar hyn o bryd gyda'r SFS newydd yma'n dod allan nawr ar hyn o bryd, ond allwn ni o ran ochr marchnad a pethau, mae pethau'n mynd yn ddach, mae pethau'n sefydlog, so mae hynny'n rhywbeth I edrych yn bositif arno o ran ochr hynny o bethau. Prisiau da wedi bod yn gwerthu'n dda, yn dyn nhw, y gwartheg? Do, y gwartheg yn arbennig, chymod, o bob oedran. Ond hefyd y Defaid, nid yw'r Defaid felly wneud y prisiau mwyaf ni wedi gweld eriod, ond maen nhw'n cadw'n solid, chymod, maen nhw'n fluctuato gormod. Ni'n ffodus iawn yng Nghymru yn dyn ni gael y statws dynodiad deiryddol gwarchodedig, y PGI na mewn cig coch ni, a mae fe'n dangos yn dweud rhoi hyder i'r cwsmer bod nhw'n prynu cig o safon, bod e'n gynaliadwy, bod wedi cael ei gynnyrchu'n ymwdd da gan ddefnyddio safonau lles a iechyd arbennig. Yn sicr, ie. A dyna'r ffordd ymlaen yma yng Nghymru. Mae eisiau ni gynnal y safon a dangos y ffordd ymlaen yn y Deyrnas Unedig ac yn Ewrop, de fel fe. Chymod, mae'n mynd I helpu'r ffordd rydyn ni'n cynnyrchu cig a stoc a sut ni'n rheoli'r tir yma hefyd. Prisiau ŵyn wedi bod ychydig yn is wrth gymaru â llynedd ar ddechrau'r flwyddyn? Odyn. Ddim felly wedi gwneud rhyw uchder oedd dychryn fel welon ni yn gynnar yn y flwyddyn y llynedd, ond mae'n braf gweld bod ni nôl ar prisiau sy'n uwch adeg hyn na llynedd, I weid y gwir. A wedyn yr allforion wedi gostwng rhyw 6% yn 2023, a wedyn y cig ni wedi mewnforio'r cig oen wedi cynyddu 40%. Felly mae hwnna hefyd wedi cael rhyw fath wedi effaith ar y prisiau. Di yn sicr mae chymod. Ie, mae'n bwysig ac mae'n rhwystredig weithiau. Licen I weld bod nhw'n rheoli hynna bach yn well fel y fe, a gofalu bod ni'n edrych ar ôl Cymru a'r cynnyrchwyr yma.
Wel, mae'r Cymru, gan bod i sôn am Gymru, yn gwneud un dda fan hyn yn y sioe. Sioe'r Cymru yw fan hyn eleni yn y sioe frenhinol. A nawr ni adael i nawr am ychydig o gylch y Defaid. Ni'n gallu gweld y Suffolk nawr yn cael sylw, a wedyn y llu o frydau eraill fel y Swydd Ymwythig a'r Hampshire. Llu o wahanol frydau. Ni'n gyfoethog iawn ydyn ni yma'n Llanelwedd, Sion. O'r un, yn sicr. Dyma'r lle i fod. Yn union, ac ar y nodyn yna, nhw'n ni adael i am ychydig o gylch y Defaid, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill Pencampwriaeth y Parau yn hwyrach mlaen. Beirniad Mr Defaid Alexander o Eisiau sydd wrthi fan hyn ym Pencampwriaeth y Parau. Sion Roberts o Langadog. Mae yn wledd i'r llygad yn dweud gweld yr holl ffridiau yma gyda'i gilydd. Ond dwi just, ydy. Gledd arbennig o'r holl rhannol ffridiau a'i characteristics gwahanol nhw i gyd ydy. Mae'n ddiddorol iawn. Ni'n gweld nawr, mae fe'n edrych ar y Forest Clun. A'r rhain eleni wedi bod yn dathlu canmlwyddiant ar sefydlu'r gymdeithas, felly yn ddathliad enfawr iddyn nhw ym mhob agwedd o'r sioe. Ydy, war y teg i nhw, mae unrhyw achievement fel lan rhywbeth sy'n rhaid dathlu a gofalu bod nhw'n esblygu'r bryd gymaint o nhw'n gallu gyda hynny de. A teulu'r Eclis o Henffordd fan hyn nawr yn dangos y ddau yna. A mae'r hwrdd nawr, ni yn y dosbarth fel mae'n digwydd, yn gweld yn ennill Pencampwriaeth y Forest Clun. A mae fe'n anferth. Mae fe fel rhyw farch yn dweud. Yn dweud just, ydy fe. Fel cawr yng ngornel y ring fan hyn, ydy. A'r beirniad Mr Defaid Alexander, wel nawr fe yw mae wedi bod yn prif steward adran y Defaid yn sioe'r Ucheldir ac yn ymddeol eleni, a hefyd yn ymddeol fel cyfarwyddwr y sioe'r Ucheldir. Felly mae e'n ddyn sydd wedi bod yn rhoi oes o gyfraniad i'r sioe yma, yn enwedig sioe'r Ucheldir. Mae'r beirniadu ar hyd y lled y Deyrnas Unedig, felly yn ennill i le yn rhwydd fan hyn fel beirniad Pencampwriaeth y Parau. Ydy. Mae'n gyfle arbennig iddo fe ac fi'n siŵr wneith e fwynhau'r profiad a gwneud jobyn da ohoni hefyd ar un bryd. O'n i nawr yn gweld y siamwa a wedyn nes mlaen yn y llinell y wyneblas Caerlir. Nawr mae rhain yn bwysig ac yn ddylanwadol iawn yn y diadelloedd ni'r wyneblas Caerlir yn dyn nhw. Ydyn, mae'r nifer o'r brydiau continental sydd wedi croesi yn aml yn greiddio nôl i'r wyneblas Caerlir, chmod. Maen nhw'n bryd pwysig i'r diwydiant. A rheini o Bofelston Caerdydd. A wedyn Wiltshire Horn. Bryd bach gwahanol iawn, yn dyn nhw? Ydyn. Yn anffodus wedi bod tamed bach fwy dawel yn yr dosbarthiadau eleni fi'n credu gan bod nhw yn reiddiol o Loegr y bryd. Ond ydyn, bryd tipyn gwahanol, ond digon deniadol mewn ffordd wedyn ni. A o deulu Thomas Pantycelyn, Trevor Sirfôn. Rheina wedi teithio'n bell i gyrraedd y sioe. Nesa wedyn, bryd o Geredigion y Llanwennog. Mae rhain wastad yn edrych yn dda yn y cylch yn bwerus, yn dyn nhw? Ydyn, yn gyson iawn. Par cryf iawn fyna i fod yn deg i nhw fyna. Hugh Evans, Allgoch Cwrt Newydd, sydd ar hwrdd, a wedyn Gareth a Evans a'r teulu Parker Horse Ceredigion sydd wedyn ar ddafad, a mae Hugh wedi ennill Pencampwriaeth y Llanwennog nifer o weithiau. Fi'n credu fe sydd wedi ennill mwyaf o Pencampwriaethau fan hyn yn y sioe i fod yn deg iddo fe. Mae wedi bod ers blynyddoedd maith. A mae'n neis i gael rhywun fel yna hefyd yn dweud i arddangos ac yn helpu wedyn y bobl ifanc sydd eisiau dod trwyddo yn dda. Mae hwnna'n bwysig i roi'r sgiliau yna, trosglwyddo nhw mlaen y genedlaeth nesaf. Yn sicr, ie. Na'r peth bwysig. Yma yn y sioe, mae'n braf gweld gymaint o bobl ifanc hefyd yn cystadlu ac yn ymroi yn y shed, yn y ring, yn cadw'r genedlaeth nesaf i ddod trwyddo. A mae rhaid ni hefyd gofio am y fyddin o wirfoddolwyr, stiwardied, beirniad, y cyfan yn gwneud y gwaith yma trwy'r wythnos yn gweithio'n galed ac yn gwneud yn wirfoddol. Am ddim, yn dyfa. Ni'n lwcus iawn o'r tîm sydd ti ôl i'r llenni yn gweithio mor galed ac mwyn sicrhau bod y sioe yn gweithio ac yn rhedeg yn llym. Yn sicr. Mae rhaid i ni gymryd yn hat atyn o war y teg. Mae siwr gymaint o waith yn mynd tu ôl i'r llen. Nid yn unig wythnos hyn, ond mae siwr gymaint o waith yn mynd o flwyddyn i flwyddyn. Ond ti nid ohonyn nhw wedi bod yn sylwebu fan hyn ar y Defaid, so le ti ddiolch i ti'n hefyd ar un bryd?
Na, war y teg, mae yna tîm da iawn yma yn adran y Defaid, a fi'n siŵr bod tîmoedd da hefyd yn yr adrannau i gyd hefyd. Wel, digon o liw fan hyn nawr ym Pencampwriaeth y Parau. Ni'n gweld nifer o wahanol fridiau arbennig iawn yn cael eu harddangos. Yr Ryland, yr Hardwick fan'na nawr. Ac fyddewn ni nôl mewn ychydig i gael mwy o Pencampwriaeth y Parau yn hwyrach mlaen. Mae'n ferw gwyllt ma nawr achos ni ym Pencampwriaeth y Parau a mae'r beirniaid yn tynnu rhestr fer yn y cylch sydd heb i grydydu. Mae rhaid i ni sefydlu wrth gwrs Sioe Roberts o Langadog. Mae yna ddau gylch yn dweud cylch MV sydd wedi grydydu a'r cylch sydd heb i grydydu, the non-MV. Ydy. So mae wedi wneud y ring tu ôl i ni yma, mae wedi tynnu i shortlist a mae wrthi nawr yn y ring gwylod, mae nawr yn gwneud hynny. Un peth sy'n amlwg ar hyn o bryd i fi, mae'n amlwg bod e'n mynd am par. Nid yw'n un sy'n wedi pigo mas yr anifel gorau yn y dosbarthiadau yma, mae wedi mynd am y peiri gorau war y teg. A yn rhyfedd, edrych fyna nawr, mae dan ni'r Penrith Bryniau Cymru o iddo Thomas Roberts a'r teulu o Ddimbych, a wedyn yn debyg iawn drws nesaf y Ceri, ynddo fe. Ac oed, i'r llygad, i lawer, mae'r ddau yn edrych yn debyg iawn o ran i'r unweddau nhw, i lliwiau nhw, yndyn nhw? Ydyn. I'r golwg maen nhw'n edrych digon tebyg, ond mae yna digon o wahaniaeth Oes Glei. Ond mae'r marciau yn debyg iawn. Odyn, maen nhw yn dyn nhw, ond enwedig rhain yn benodol hefyd, ond ddiddorol gweld beth wneithau nesaf nawr. Mae'r clistiau Penrith Bryniau chydig mwy fflat, yr Ceri yn siarp iawn yn dyfe. Wedyn mae dan ni'r Ryland lliw, a ni hefyd yn gweld nawr yr Forest Clun yn cael ei dynnu mlaen. Mae'r rhain i'n siarp hefyd. Odyn, pwer yn y hwrdd fel ni wedi sôn yn barod, mae Sioe'n tynnu lygad yn sicr a nifel o statws fel yn y dosbarth. Ac wrth i nhw ddathlu camlwyddiant y gymdeithas, fe fydde fe yn ddathliad dwbl bethau nhw yn ennill fan hyn y Pencampwriaeth y Parau. Ond bydde fe. Ond pa mor bwysig yw i'r arddangoswyr yma, bod nhw yn ennill rhyban yn y sioe frenhinol? Yn sicr, dyma ei adfert nhw mewn ffordd ar gyfer i bryd nhw, ond dyfe, ac i dangos i'r rhinweddau nhw, a i dangos beth maen nhw'n cynnig fel bryd ar gyfer unrhyw un yma yng Nghymru a pam fydde gwahanol bryd yn siwto nhw. Mae e nawr yn trin a thrafod y biwla, a dwi'n mynd i dynnu'r biwla ymlaen hefyd. Mae nhw'n ddau anifel arbennig iawn o'i bryd, yn dyn nhw'r biwlas, mae un ychydig bach yn dwyllach na'r llall, dyna'r unig wahaniaeth o ran. Ond lliw yw hynny, yw e? Ie, dim ond lliw yw ar diwedd y dydd. A nawr, mae fe gyda Bethan Davies, Bryn yr Eglwys, a Katie Davies o Gaernarfon. Nawr, dyma chi ddwy sydd wedi cael sioe brysur. O Bethan yn disgwyl yn sioe y llynedd, a wedi cael llwyddiant, a mae wedi ennill nawr gyda'r chwrdd gath i Pencampwriaeth y Defedion Cymreig. A enillodd hi hefyd yr un Pencampwriaeth yn y ffair Wanwyn, felly wedi gwneud y dwbl gyda'r hwrdd yna, Lenny. War y teg, mae'n cael tipyn o lwyddiant war y teg, ydy, mae'n fridwr cyn iawn war y teg iddi. Wedi bod yn arddangos Ysbryd Grwten fach, yn debyg iawn i Katie, sydd hefyd nawr, mae hi yn ferch yng nghyfraith i llywyddion y sioe eleni, felly maen nhw yn cael wythnos ofnadw o brysur. Ti'n hapus gyda'r rhai sydd dan ni'n y rhestr fer, 5 yn y rhestr fer, y cylch sydd heb i grydydu? Ti'n hapus yn nhw? Ydw, fi'n credu, ydw. Mae'n ddiddorol i weld beth mae wedi pigo mas a gweud y gwir. Yr amrywiaeth, ydy, mae'n dal i wylo fyna nawr, ni'n edrych ar y cerlir i fi'n bersonol defyn eithon nhw, dyn ni'n lygad i, yn wedig a'i pwer nhw'n hefyd, y ffordd maen nhw'n matcho hefyd. Wel, dyna ni, mae wedi gwneud i'r restr fer yr y cylch sydd heb i grydydu 6 yn y ras. Y Defedion, y Penrith Bryniau Cymru, y Ceri, y Ryland Lliw, yr Clun a hefyd y Wyneblais Caerlir. Fydden ni nôl ym Mhendim i weld pwy fydd yn ennill Pencampwriaeth y Parau. Yn poethi nawr ynghylch y Defed ym Pencampwriaeth y Parau, Sioe Roberts o Langadog. Nawr te, mae'r arddangoswyr ar flaenau trad nawr. Ydyn, yn sicr, mae pethau'n poethi mewn awr. Mae lot o ansicrwydd mewn ffordd ni ddim yn siŵr ble mae'n mynd i fynd. Mae'n ddiddorol i weld beth mae'n tynnu mlaen a gweud y gwir, yndi. Mae di'r rhestr fer arall nawr yn y cylch sydd wedi grydydu. Mae da ni y Dutch, y Smotiog o'r Isel Diroedd. Mae da ni y Texel,
a hefyd y Blue Domain. Nawr, mae'n neis i weld y bridiau hyn yn cyrraedd y brig, gyda dod lan i'r rhestr fer, achos sa'n ni'n gweld rhain yn aml iawn. Na, ond dwi just, a chmod, i fod yn deg, mae'r par Blue Domain yn bar da iawn. Ydyn, maen nhw'n gweddi gilydd, mae yna bwer yna, mae yna steil yna, mae yna rhywbeth amdano nhw. Ond gweud ni wedyn ni'n edrych ar ochr arall y llinell wedyn ni, mae rhywbeth am ti'r Dutch Spotted wedyn ni ar un pryd. Mae rhaid i ni gofio, nid yr un perchynog sydd o reidrwydd berchen ar y ddau yn dyfa y par. Mae'r beirniad o bob bryd wedi dewis y goreuon sy'n mynd i weddiw gilydd i'r dim. Felly weithiau, mae'r lliwiau yn mynd i fod yn wahanol ar y glân ag ati achos mae dau arddangoswyr gwahanol i nhw. Ie, ydy, yna'r peth. Mae'n job i nhw i gael nhw i fatio mewn ffordd o ran eu cyrff nhw, ond hefyd i lliw nhw de fel yn dyfa. Mae'n tipyn o sialens. Iawn, mae'r ffon yn wylo'r beirniad. Sion, dwi'n meddwl fe fydd na ganlyniad ymhen dim. Mae fe'n edrych ar y cylch sydd heb i grydydu, a ni'n gallu gweld nawr mae dan ni'r clyn, mae dan ni'r Royal Lliw a'r Ceri. Amser i roi pen ar y bloc, Sion. Lle fydd e am fynd, ti'n meddwl? Felly bydd yn far ni ddim yn boblogaidd iawn, ond jiw ma'n rhywbeth am ybwyti'r Blue Domain mae fi'n licio a gweud gwir. Maen nhw'n ddim yn bryd fi'n familiar iawn gyda gweud y gwir, ond mae rhywbeth amdanyn nhw heddi, mae rhaid i fi weid yn bersonol. Wel, fe fydde fe'n torri tir newydd. Oedd e nôl yn 2013 pam enillon nhw diwetha, felly mae'n dros 10 yn ôl pryd enillon nhw diwetha. Felly tro nhw erbyn nawr, bydd e'n ddiddorol i weld. Ond maen nhw'n pwerus, yn dyn nhw. Ond mae'n llu o beiri arbennig iawn ar ôl yma. 6 yn y ras. Os mae. Texel yn camfiafio ar hyn o bryd. A mae hwnna'n gallu bod yn digon weithiau ar y funud ola, yn dwi? Wel, ydy, mae'r eiliadau ole yna yn bwysig iawn, just rhywbeth bach i ddal llygad y beirniad i sicrhau bod e'n hapus gyda'i benderfyniad, chymod? Mae'n densiwn i deimlo nawr o amgylch y gylch yr arddangoswyr wrth i nawr. Maen nhw i weld yn cynhyrfu, mae Stymogan yn siŵr o fod yn troi nawr. Ydy, fi'n siŵr bod y rai arddangoswyr a'r beirniad i hunan hefyd, fi'n siŵr. Wel, dros y blynyddoedd diwethaf, mae'r Charlet wedi ennill 3 allan o'r 8 mlynedd diwethaf. Ond does dim Charlet ar ôl ma nawr heddi. Nhw sydd wedi bod yn dylanwadu dros y blynyddoedd diwethaf. Ond fi'n credu mae yna enillydd newydd yn mynd i fod eleni. Ti'n parhau gyda'r Blue Domain? Fi'n credu bo fi. Y fwyaf fi yn pipo arnyn nhw, y fwyaf fi yn dod i licio nhw a gweud y gwir. Mae yna drafod nawr rhwng y stiward a'r beirniad. Mae'n camu nôl. Mae fe yn y cylch sydd wedi grydydu. Fe fan hyn mae am aros, Sion? Fi'n credu felly tawe, ond mae'n newydd troi nawr. Mae yna ddrama yma, dys e? Ond os e just, Mae'n cadw ni gyd ar flaen seddau nawr. Odi, achfod, y gwahaniaeth o'r fridiau mae wedi dewis i gymharu gyda'r MV a'r non-MV. Dyw a wyr ble eitha, dyw a wyr. Mae'n mwynhau i foment yn y cylch yn dywe. I foment yw e? I foment yw e'n sicr, ie, a'i far ne sy'n bwysig heddi. Ond dwi'n mynd amdani? Nag yw? Mae fe'n cerdded nôl at y cylch arall ydw e? Nag yw? Ond mae'n bwysig yn dywe, edrych ar y pen ôl a'r pen blaen. Ydy, yn bwysig. Mae angen rhywbeth a corff da wrth edrych o'r tu ôl ond fe, ond hefyd o'r blaen, mae rhywbeth sy'n dal y llygad fe yn siarp ac yn dangos i character nhw. Mae'n mynd amdani. Ond i le mae'n mynd, i'r cwestiwn mawr. Edrych ar arddangoswyr nawr. Mae nhw gyd yn tredal sylw'r beirniad. Y funud ola yma. Yr eiliadau pwysig olaf na. Mae'n troi. Mae'n troi nawr, jiw, mae fe'n greu tensiwn. Fi'n gyffroes fan hyn, jyst yn edrych Yr un. Sa'n fawr siw mae'r beirniad arddangoswyr yn teimlo. Ca fe mynd, a dwi'n twyllo ni. Felly fod e. Mae'n un da am greu tensiwn, roi neu, fe war y teg. Mae fel cyn prif stiward efo yr eichaldir, mae'n gwybod siwrd mae'n neud e, yn dweud. Odi. Mae'n ei gweld digon o beirniad wrthi o'r blaen. Wel, mae hwn, Mr David Alexander o Esher. Mae'n joio fan hyn yn y gylch. Fi'n credu bod e'n fwynhau i foment. O war y teg, fi'n siŵr mae'n trial gyfalu bod e'n gwneud y penderfyniad mae'n hapus gyda. Mae'n mynd am y rhai sydd heb i credydu, dwi'n meddwl, ydw e?
Siôn, beth ti'n meddwl? Dwi'n rhoi digon bant i ni, dwi'n mynd credu y ffordd fe'n nôl amlan fel ioio yma ar hyn o bryd, tymed bach. O, come on mynd, ar y mynd? Na. Pwy rei o ffefrynnau ti yn y cylch sydd heb i grydydu? Y ceri, y lliw, yr ailen lliw, neu'r clyn? Y ceri? Y ceri hiw! Wel, fe gadwodd ni gyd ar flaenen llad yn fyna, trwy gydol yr holl beth. A ni'n gwybod nawr, pwy sy'n berchen y par yw old school Cerrys o Beniel, Taylor Johns fyna yn Sir Gar, a hefyd Robert Pengwern bach Henllan Conwy. Dwi'n siŵr y fydd na ddathlu heno gyda rhain y Cerrys yn ei gwneud hi. Ac yna, pwy sy'n mynd am y gil wobr? Ble mae'n mynd? Mae'n mynd rownd at y Defaid smotio gwr iseldiroedd. Siôn, ble mae'r Blue Domains? Mae'n farn i'n amlwg yn wahanol i'r beirniad. Ond, so ni'n cael... Ti'n iawn! O, ti ddim yn bell, Siôn! Felly bod fi wedi rhywbeth, ond... Ond nhw'n bar hyfryd iawn. Odyn. Ond gweud ni hefyd, wedyn ni, mae'r Ceri Hill, maen nhw'n matcho hefyd. Mae'r garacter yna yn dosech, maen nhw'n dal y llygad. A'r Blue Domain oedd o Jones, Dan Graig, Trefonen, Powys. Ond yr enillwyr fan hyn heddi yw y Defaid Bryniau Ceri. Amazing! Pardon? Yeah, over the moon. Yeah, didn't expect that at all. So, How were the nerves? I was okay until we got shortlisted and then started getting a bit nervous then. And then when we were in the top three, you're just going back and forth. But yeah, so best way to finish the show really, isn't it? So, Why is winning here at the Welsh Show so important? it's just, I feel it's like the top of the breed in Wales then. And for the Kerrys as well then. But just to win at the Royal Welsh, I think it's the best show in the UK then. So, yeah, you can't do much better for me anyway. So. Did you enjoy it? Yep. Mas raw? Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Da iawn. Da iawn.